Aksi gila Veida sebelum dikeroyok pebalap Eropa. Honda Asia bawa mesin baru, tapi sanggup nggak lawan dominasi Spanyol. Aragon itu sirkuit teknis. Sekali Veida lengah, podium melayang, pebalap Eropa jelas gak bakal ngebuka jalan buat anak Indonesia. Tapi skill Veida di tikungan Aragon ini di luar nalar. Pendukung sebelah bilang motor Honda Asia masih kalah kencang. Padahal top speed Veida kemarin terbukti bisa ngacak-ngacak barisan depan. Menurut kalian, Veida sanggup naik podium? Komen jawaban kalian sekarang, atau malah